Хәлабзиақәа, телехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымза знык ишәыдаагало адырраҭара «Академиа». Ҳара ҳарзааҭгылоит ҳҵарауаа аҭҵаарадырраҿы ирымоу алҵшәақәеи русурақәеи ртәы. Аханатә иааркьаҿны ишәсырдыруеит уаха ишәыдаагало атемақәа. Хәажәкыра 27 рзы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ашықәсазтәи азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Уаҟа ирзааҭгылан академиеи уи анапаҵаҟа иҟоу аинститутқәа аабеи 2018-тәи ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә еиҿкааратә усурақәа рылҵшәақәа. Афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шьоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа ихыҵит 90 шықәса. Иара иԥсҭазаара зегьы абызшәа аҭҵаара иазикит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи апрезидент академиа ашьақәгылареи аиҿкаареи ртәы дазааҭгылоит. Уажәы ааԥынроуп, анхара аамҭа ҳҭагылоуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт аҿы иахьа рнапы злаку, уаҟа ирымоу алҵшәақәа ртәы даҳзалацәажәоит амедика-биологиатәи ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәеи адгьыл иазку анаукеи рыҟәша академик-маӡаныҟәгаҩ, ақыҭанхамҩатә наукақәа рдоктор Лиосик Аиба. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа агуманитартәи асоциалтәи наукақәа рыҟәша академик-маӡаныҟәгаҩ, афилологиатә наукақәа рдоктор Виачеслав Чарыгба 60 шықәса ихыҵит. Аполитикеи аҭҵаарадырра ауси иԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааныркыло еилылкаауан ҳкорреспондент. Уаха ҳдырраҭараҿы ҳаззааҭгыло атемақәа иааркьаҿны ишәсырдырит, аамҭак анаҩс урҭ инарҭбааны рылацәажәарахь ҳаисуеит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ашықәсазтәи азеиԥш еизара. Уаҟа ирзааҭгылан академиеи уи анапаҵаҟа иҟоу аинститутқәа аабеи 2018-тәи ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә еиҿкааратә усурақәа рылҵшәақәа. Иалкаау хырхарҭақәоуп академиа апрезидиум аусура, аҵарауаа рыҭҵаамҭақәа ркьыԥхьра азҵаара, аҭҵаарадырратә форумқәа рымҩаԥгареи урҭ рыҽрылархәреи, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаареи рырӷәӷәареи, аԥсуа науказ акадр ҿыцқәа реиҵааӡара. Инарҭбааны ажәахәқәа рыла еиқәгылеит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик-маӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа, академиа актәи авице-президент Сергеи Бебиа. Азеиԥш еизара рхы аладырхәит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ҳтәыла анаука зырҿио аҵарауаа, академикцәа. Иҳаҩсыз ашықәс аихшьаала ҟаҵо иазгәаҭатәуп 2018 шықәсазы академиа аҟәшақәа зегь рылахәылацәа ирыбзоураны ишҭыҵыз аҭҵаарадырратә шәҟәқәеи амонографиақәеи аизгақәеи 20 инареиҳаны, 170 инарзынаԥшуа астатиақәа. Академиа азеиԥш еизара ааиртит, иагьымҩаԥигон Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара дазааҭгылеит имҩаԥгаз аусқәа алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Иаҳҳәарц ҳалшоит, Аԥсуа академиа ашьақәгылара аетап иахысны аҿиарамҩа ианылеит ҳәа. Абри аҿиарамҩаҿы сара ханатә исҳәоит, еиҭасҳәоит, астратегиатә ҟазшьа рымоуп ахырхарҭақәа хԥа. Урҭ рацәоуп, хымԥада, аха иалкаан иуҳәозар, ахырхарҭақәа хԥа. Актәи, Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа, реилибакаара, русеицура. Академиа адырра ҿыцқәа аԥнаҵо, аҳәынҭқарра уи азы аҭагылазаашьа бзиақәа ҟанаҵо. Аҳәынҭқарраҿы стратегиатә приоритетқәа хароуп аҭҵаарадырра ҵаулеи акультура ҳараки. Урҭ аныҟамла, аҳәынҭқарра еффективла изҿиаӡом. Аҩбатәи хырхарҭаны иҟоуп академиатә аспирантура арӷәӷәара, акадр ҿыцқәа ҳаҭҵаарадырра разырхиара. Араҟагьы иҟаҵоу маҷӡам, хымԥада, аха шьаҭанкыла аԥсахра зҭаху азҵаарақәа рацәоуп. Ахԥатәи астратегиатә хырхарҭа ҳакадемиеи аҳәаанырцәтәи академиақәеи аинститутқәеи аҵарауааи русеицуроуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи анапаҵаҟа иҟоу аинститутқәа аабеи 2018-тәи ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә усурақәа рацәоуп. Ҵыԥх академиа азеиԥш еизараҿы ҿыцны далхын хәышықәса академиа апрезидентс аус зуз академик Зураб Џьапуа. Дук ҵуам иалхуижьҭеи Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анапхгара ҿыци апрезидиум аилазаара ҿыци. Убасгьы 2018 шықәсазы ҳҵарауаа рхы рыладырхәит ҵакылеи формалеи еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә аҭҵаарадырратә форумқәа 60 рҟынӡа, аконференциақәеи асеминарқәеи убрахь иналаҵаны. Урҭ мҩаԥысуан Урыстәыла, Германиа, Израиль, Ҟазахстан. Академиа алахәылацәа 25-ҩык иаҳхысыз ашықәсазы, еснагь еиԥш, иагәылахалан иаман аҭҵаарадырреи, арккареи, ауаажәларратә усуреи. Рааԥсарақәа зегьы рхоуп-ирҵыхәоуп Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы аԥхьаҩ инапаҿы инеиз Ианварби Иагба, Лиосик Аиба, Ниаз Ԥачлиа, Владимир Занҭариа, Виачеслав Бигәаа, Алықьса Касланӡиа, Зинаида Шевцова уҳәа убас аӡәырҩы рыҭҵаарадырратә усумҭақәеи рырҵагатә шәҟәқәеи реизгақәеи 90 кьыԥхьымҭа инареиҳаны. Урҭ рахьынтә ааба монографиа наӡааӡақәоуп, ԥшьба жанрла арҵага шәҟәқәеи аизгақәеи ирыҵаркуеит. Академиа апрезидиум иаҳхысыз ашықәсазы азеиԥш еизарақәа ҩба мҩаԥнагеит, апрезидиум аилатәарақәа 15. Иааизакны аӡбара ирхысит 18 актуалра змаз азҵаарақәа. Убасгьы академиа алахәылацәа русумҭақәа ахәҭак акьыԥхьра алыршахеит аҳәаанырцәтәи аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭақәа рҿы. Академиа асистемаҿы иҵарны иқәгылоуп акадр ҿыцқәа реиҵааӡара азҵаатәы. Дара рзы ишьақәырӷәӷәоуп рҵареи рхылаԥшреи асистема азҭаша ԥшьышықәсатәи апрограмма ҿыц, ишьақәырӷәӷәоуп иара убас аспирантцәа ныҟәара рышьҭразы рнапхгаҩцәеи рзы аԥҟарақәа. Академиа аспирантураҿы иахьа аҵара рҵоит 21-ҩык аспирантцәа. Урҭ реиҳараҩык қәҿиарала иахысит ашықәс анҵәамҭаз аттестациа. Аспирантцәеи аҵарауаа аҿарацәеи адырра ҵаулақәа рыҭареи рылаԥшҳәаа арҭбаареи хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа нагақәа рымчала алекциа ԥхьарақәа рзеиҿкаан. Иҳаҩсыз ашықәсазы ҳҵарауаа рхы рыладырхәит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥгаз 42 ҭҵаарадырратә форумқәа, жәларбжьаратәиқәагьы убрахь иналаҵаны. Аконференциақәа рылахәхараҿы аспирантцәагьы аҽазышәарақәа адырԥшит. Ҳҵарауаа ракәзар, рықәгыларақәа раӷьырак акьыԥхь рбеит. Азеиԥш еизараҿы иқәгылеит академиа иатәу аинститутқәа рхадацәа. Аихшьаала ҟаҵо урҭ иазааҭгылеит сынтәатәи русураҿы иҟарҵаша, имӡакәа иалацәажәеит ирыгуи анаҩс хшыҩзышьҭра зырҭашеи. Ашықәс иалагӡаны иҳалшаз аҭҵаарадырра конференциа анаҩсангьы ҳара иҳалшеит Аԥсны аҩныҵҟа археологиатә, абызшәатә, афольклортә, етнографиатә експедициақәа рымҩаԥгара ҽышәала. Уи иҵабыргыҵәҟьаны аамҭа иазоужьу маҷуп, шықәсы наҟьак есқьынагь уи уаҿызаргьы, Анцәа иџьшьаны макьана иахьанаҳҵаша ҳамоуп, Аԥсны абыргцәа бзиақәа имаҷуп ҳәа ҳҳәоит, аха аҟәышқәа ҳамоуп, аԥсуа ҵас ақьабз ахымҩаԥгашьа зегьы еидкыланы иахьазы иҳазҳәаша. Еизганы, зегьы анализ зуны, еишьҭаргыланы, еиваргыланы ианцәыругалакгьы, ҳџьабаа ахьынӡаҟоу анаԥшҩы ибартә еиԥш иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәахәқәа иаҳа, ԥаса аасҭа иаҳа иааркьаҿны, еилацаланы шықәсыктәи академиа аусура унарбартә еиԥш, угәаҿы, ухаҿы инхартә еиԥш убас иҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵыхәтәан 2010 шықәсазы ҭҵаарадырратә еихьӡарала зҽалызкааз аспирантцәеи аҵарауааи аҳаҭыртә хьыӡқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан. 60 шықәса иреиҳауп абызшәаҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа аԥсуа ҭҵаара инапы алакуижьҭеи. Иааидкыланы Шоҭа Арсҭаа 40 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа ҭижьхьеит. Аҭҵаарадырра инаваргыланы 50 шықәса инареиҳаны ааӡара аус инапы алакын аҵарауаҩ. Иуадаҩыз аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рнаҩс ишьақәыргылатәхаз рацәахеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ҵакыс иамаз ибзианы еиликаауан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵара. 1997 шықәса рзы уи аус инапы ианҵан Шоҭа Арсҭаа. Иара дагьалхын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи апрезидентс. Иҳәатәуп, академиаҿгьы аиҿкааратә усқәа инадыркны зегьы инапы ишыҵихыз Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа. Усҟан аинститутқәа зегьы еидкылатәын, иазхомызт академикцәа. Ишьақәыргылатәын аус зларуаз аплан, ишьақәырӷәӷәатәын аԥҟаԥҵа, атемақәа. Ажәакала, аамҭа маҷ иалагӡаны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аус хацыркын, урҭ зегьы бзианы игәалашәоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи апрезидент Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа. Апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибзоурала, уи идыруан академиа ыҟамкәа аҳәынҭқарра ҟалашьа шамамыз, убри аҟнытә, усҟан аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, аха абри азҵаара ықәиргылеит, зныкымкәа, ҩынтәымкәа, аҵыхәтәаны, 97 шықәса рзыҳәа, аҵарауаа зегьы имдыруази, Москва иҟаз, анахь иҟаз, ҳашьцәа адыгацәагьы уҳәа, аҵарауаа 64-ҩык еизигеит Аҟәа. Цәажәеит зегьы, академиа шаҭаху аҳәынҭқарра, ииашаны ишықәыргылоу азҵаарагьы рҳәон, ажәакала, напышьҭхрала ирыдыркылеит академиа иаартызааит Аԥсны ҳәа. Илалаган ԥшьҩык, хәҩык роума академикцәа уа иалырхит иаразнак. Владислав Григори-иԥа Арӡынба апрезидент далхтәуп иҳәеит, академиа апрезидент. Абри, иҳәеит, Арсҭаа идаҳҵоит, иҳәеит, убри ҟаиҵароуп, иҳәеит. Аинститут аҟны санааи, ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, ауниверситет аныҟала ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, академиа аҟны ҿыц зегь ҟаҵатәхеит, арҭ зегьы ҳа ҳхы иқәҳан ишԥаҟалагьы сҳәан, мап скит иаҿаршәны. Мап-чап ҟалаӡом, мап-чап ҟалаӡом, иҳәеит, иудаҳҵаз наугӡароуп, иҳәеит. Ҵакыс иамаз убри иоуп, аԥсуа ҭҵаара ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, аԥсуаа рҭоурых, рбызшәа, рлитература, фольклор, ркультура, аԥсуа ҭҵаара зегьы еидызкыло, усҳәарҭаны, ҭҵаарадырратә усҳәарҭаны убыс ауп ишыԥхьаӡаз. Хықәкыс иамаз убри акәын, ишахәҭоу еиԥш, ишахәҭоу еиԥш, ҭҵаарадыррала, абызшәагьы ҭҵаарала, ара алитературагьы, афольклоргьы, зегь ажәакала аԥсуа ҭҵаара абри академиа ишақәнаго еиԥш, абас иҳаракны иҭҵаатәуп ҳәа убас ҳаԥхьа иқәыргыланоуп абри академиа ахҭрагьы шыҟалаз. Аинститутқәа усҟан асовет мчы еиламҳа-еилаҳан иҟамзи, аха бзиашәа Аԥсны ирацәаны аинститутқәа, аҭҵаарадырратә институтқәа ыҟан, Москватәи аинститутқәа рфилиалқәагьы уҳәа, афилиал адагьы абри аексперименталтә патологиа ҳәа иҟоу убри, как Всесоюзный институт научно-исследовательский уи ыҟан, физико-технический ыҟан, гидрофизический ыҟан, аԥсуа ҭҵаара ыҟан, аԥсуа институт ыҟан, ақыҭанхамҩа иатәыз алабораториақәа, агьи уҳәа урҭгьы рацәаны иҟан, абарҭ зегьы еидҵатәын. Владислав Григори-иԥа указ ҟаиҵеит, абарҭ зегьы аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа зегьы еидҵаны академиа иаҭазааит ҳәа. Нас убырҭ зегьы еидкылатәын, нас убырҭ зегьы русура аплан, аус здыруаша, убри ҟаҵатәын, уи шьақәырӷәӷәатәын, академиа аҩнуҵҟа апрезидиум ҳәа иҟоуп, нас азеиԥш еизара ҳәа иҟоуп, апрезидент хԥа анапхгаҩцәа амоуп академиа. Значит, апрезидиум, апрезидент, азеиԥш еизара, абарҭ ыҟоуп. Абарҭ рҟны ишьақәырӷәӷәатәын убарҭ атемақәагьы, убри ала ҳалагеит хыҿҳәарак. Хәба-хәба шықәса апрезидент хәышықәса ҳәа далырхуан. 15 шықәса акыр нрыцны, убра сахагылан президентс аус зуан. Нас мап скит, аԥшьбатәи алхра анықәгыла, уаҳа сылшом сара, уи уахьынаԥшуа иуздырӡом, даара ихьанҭоуп аусура. Сынтәа аҵарауаҩ Шоҭа Арсҭаа ихыҵит 90 шықәса. Хәажәкыра 28 рзы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган жәларбжьаратәи аконференциа «Кавказтәи абызшәақәа рҿы асинтаксис апроблемақәа» ҳәа захьӡыз. Шоҭа Арсҭаа ианашьоуп аџьа аветеран ҳәа ахьӡ ҳаракы, иара убас Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аҳаҭыртә хьӡы. Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа аԥсуа бызшәа аграмматика азы афилологиа ахырхарҭала ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Ианашьоуп иара убас Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт еиҿкаан 1994 шықәсазы. Уи шьақәгылоуп иара иаҵанакуа 16 ҟәшарыла. Аинститут аҿы аус руеит зԥышәа ҳараку аспециалистцәа. Урҭ русура еиҿкаауп, иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа ишьақәыргылоуп. Ақыҭанхамҩатә институт иаҵанакуа анхамҩақәеи адгьылқәеи рҿы ирааӡоу еихарҳауа ашәырхкқәа маҷым. Ақыҭанхамҩатә институт аҿы иахьа рнапы злаку. Уаҟа ирымоу алҵшәақәа ртәы даҳзалацәажәоит амедико-биологиатәи ақыҭанхамҩатә ҭҵаарадыррақәеи адгьыл иазку анаукеи рыҟәша академик-маҵаныҟәгаҩ, ақыҭанхамҩатә наукақәа рдоктор Лиосик Аиба. Хықәкыс иамаз аханатә ақыҭанхамҩатә институт аԥҵара усҟантәи аамҭазы? Ишыжәдыруа еиԥш, абри асоветски власть аныҟаз Аԥсны быжьба-ааба абыржә ҳаинститут иаҟароу аҟара абас аинститутқәа, уи џьоукы Қарҭаа рҟынтә рнапаҵаҟа иҟан, џьоукы Урыстәыла, џьоукы Украина, абарҭ рызегь Аԥсны иҟан, рызегь направлениек рыман, иреиӷьу асубтропикатә ҭыԥан, убри аҟынтә араҟа ирҭахын рызегьы ирымац ркәакь-кәакь дара рҭҵаара аганала. Владислав Григорьевич иԥҵарала убасҟан убас иҟаҳҵеит, дара абри анхара иадҳәалоу аинститутқәа рызегьы, ааглыхра иадхало, иааидкыланы, акны иҟаҵаны, нас акны тематика Аԥсны иахәаша, еиҿкааны иҟаҵатәра, уи актәи аус акәын ишыҟаз. Аҩбатәи, ишыжәдыруа еиԥш, аинститут аҟны рызегьы еидкыланы ианыҟала, нас абарҭ аусқәа, апроблемақәа ҳаԥхьа иқәгылоу аӡбра мариахон. Убриоуп зегьы ааидкыланы абри аҟаҵара хықәкыс иамаз. Шәара шәинститут иарбан усурақәа имҩаԥнагаз, иарбан ҭҵаарадыррақәа еиҿышәкааз, иҟоума иаҳа иалышәкаауа хырхарҭак, иаҳҳәап, убри аганахьала? Иреиӷьу ҳшәырқәа иааҳрыхуаз, ҳамч зқәымхо, ԥсыхәа змам нас, раԥхьа иҟаҵатәыз, абарҭ еидкыланы зегьы аныҟаҳҵа, иҟалеит убас 12 отдел рҟынӡа. Аҭаҭын, абри генетическая коллекциа ҳәа иҟоуп, жәлас иҟоу адунеи аҿы абри аҭаҭын ажәла мацара уазҵаауазар, зқьын еиҳаны иҟан абра. Убас цитрус акәзар, 500-600 сорт. Ачаи ус, афеихәа ус, ахәырма ус, аха арҭ рызегь хаз-хазы иҟан. Алабораториа агрохимиа ҳәа абри адгьыл иагу иабзоу еилызкаауа, убригьы хазы. Абарҭ зегьы еидкыланы ианыҟаҳҵа, иаҳа ԥсыхәа змамыз еидаҳкылт раԥхьа. 10 шықәса ҳмоукәа аус аауеит, аха ауаа агәра ргеит, иара ҳара иҟаҳамҵар иҟазҵодаз. 2005 шықәса рзы аҳәынҭқар абиуџьет ашҟа ҳаиаргеит. Убри ҳаниарга, ари иҟаҵаны иҟазгьы даара ҳхы иаҳархәеит, нас проблеманы иқәгылт аҿар ааӡара. Аҿар ааӡара ашҟа ҳаиасит. Урыстәыла иалгеит 17-ҩык аспирантура, аха ахырхарҭақәа хаз-хазны. Жәҩык ирыхьчеит акандидатра. Саргьы убри аамышьҭахьоуп адокторра анысхьча. Вот, иахьагьы иҳамоуп быжьбаҟа институт дуқәа Урыстәыла аиқәшаҳаҭра ҳабжьоуп. Убри ала иахьа жәҩык акандидатцәа ҳамоуп. Абас иааидкыланы иуҳәозар, 155-ҩык раҟара аинститут аҿы аус руеит. Аха аус зуаз зегьы 74-ҩык анаука иаҿу, анаука амацара иаҿу, егьырҭ анаука иацхраауа. Аҵарауаҩык ҩыџьа-хҩык ацхырааҩцәа имазароуп. Убарҭ абас еидҳәаланы иҟоуп, иахьа Урыстәылангьы ҳҩызцәа маауеи рымбои, уамашәа ирбоит зны-зынла, еиқәырхашьас иҟашәҵеи абри зегьы еидкыланы. Уи адиректор иакәӡам иҟазҵо, аус зуаз зегьы. Аха аҳәоу еиқәшәара аныҟалалак, аус алҵуеит. Ара шәалацәажәеит, нас, алабораториақәа еиқәыршәаны иҳамоуп ҳәа, убырҭ шԥашьақәыргылоу, ҳаамҭа иақәшәоу, амаругақәа рыла ишьақәыргылоума, мамзаргьы иҟоума џьара проблемақәак ишәызцәырҵуа? Априборқәа иҟоу иахьатәи аамҭала зегь ҳамоуп ҳҳәар уи ииашам. Аха есышықәса абарҭ азаиавкақәа ианыҟаҳҵо, убри иалаҵаны иҟаҳҵоит, излауала, ҳалшо ала, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иахьа рыбӷа ҩаҵыхны аус руратәы ауп. Иахьа ҳара иаҳҭаху ҳус алаҟаҳҵаратәы ҳаҟоуп. Ҳхатә питомник ду ҟаҳҵеит. Аԥсны абри иаҳа ауаа иманшәаланы ироуратәы, иаҳа аҩны иара илшаратәы, иааирыхратәы, ишәымдыруеи, апрограмма ду ҳаман. Убри апрограммаҿы еиҳарак хкыс иамаз ақыҭа ашҟа аргьежьра ауаа. 30 ақыҭа рҟны 56 группа-группала иҟаҵаны, ақыҭақәа рҟны абарҭ ашәыр аиҭаҳара даара иӷәӷәаны 1400 гектар еиҭаҳҳаит. 1400 гектар, 1500-ҩык рҟынӡа ауаа ақыҭа аҟны аус зуаз аус руан. 200 миллион рҟынӡа аԥара напаҿы ироут. Ақыҭауаа напаҿы ироут. ҩышықәса, хышықәса рыла. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт абаҳчаҿы ирааӡоит хкы рацәала ашәырҵлақәа реиҭаҳатәқәа. Дарбанызаалак аиҭаҳатә зҭаху идыргало рацәоуп. Урҭ зегьы улаԥш иҵашәартә абраҟа еизгоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ арахь имҩахыҵит ҳаблала иаҳбарц рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иазгәаҭатәуп араҟа аус шыруа, зус здыруа, уи акыр ҭакԥхықәрала иназыгӡо аспециалистцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҿарацәа. Аинститут аҿы аиҭаҳатә иаҳааӡо зегьы абра ишыжәбо еиԥш, реклама ҳасабла икыдуп абарҭ ахкқәа зегьы. Ара иҟоуп еиуеиԥшым косточковый ҳәа изышьҭоу ашәырхқәа, ацитрустә шәырхқәа, нас семечковый ҳәа изышьҭоу гәыԥ-гәыԥла ишаны, нас ауаҩы аахәаҩ дааир абра днахәаԥшны, ара аконсультациа ҳасабла иара аахәара зҭаху анхаҩ иоума, абаҳча дук ҟазҵо иоума, абри икыду иаҵанакуа зегьы ишыҟаҵатәу, ианеиҭаҳатәу, ишахылаԥштәу агротехника иадҳәало зегьы дара ирзеиҭаҳҳәоит. Аԥсни анҭыҵи ирыбжьоу аиқәышаҳаҭрақәеи аусеицурақәеи рыбзоураны имаҷым аҳәаанырцәынтә иаарго аиҭаҳатәқәагьы. Урҭ зегь наукала иҭырҵаауеит. Ҳтәыла аҳауатә ҭагылазаашьа ианаало, изызҳауа ашәыр ҿало, иҿамло еилкаауп ишаарго. Аиҳаракгьы Урыстәыла, Краснодар, Китай атәылақәа рҟынтәи. Иазгәаҭатәуп акыр шықәсқәа раахыс араҟа изызҳауаз, иаадрыхуаз ашәырқәа рахьтә иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ирымоугьы шыҟоу. Еиҳарак абри аца, атама, абҳәа, абарҭ ҩызцәа ажь, аҵәа иоуп ахкқәа абра ианымаало. Убри азыҳәаноуп абра абри анаука изадҳәало абжеиҳан, абра уажәраанӡа ижәбеит аҿарацәа гылан, аспирантцәа ҳамоуп, Шәача, Краснодар, Москва аҵара иҭо. Ҳара ҳхаҭагьы убра аҵара анаҳҵоз инаркны абри аҿыцқәа ааҳгар, ахкқәа хәышықәса, фышықәса абра опытный экспериментальный участок ҳәа иҳамоуп, иалаҳкаауеит, инаган еиҭаҳаны ҳахылаԥшны аҿалара аҟанӡа инаган, анаҩсаны ачымазара маҷны иакуама, ибзиан иаҿалома, убырҭ зегьы анормативқәа ирықәшәозар усҟаны ихы бзиан ианарԥшыр, усҟаноуп абра еихаҳаны аиҭаҳатә ааӡаны убри аҩыза ахкы ауаа ианрыдаҳгало. Ааԥынра ҳҭагылоуп, анхаратә усқәа ираамҭоуп. Иахьазы абаҳчаҿы иахәҭоу аусурақәа мҩаԥыргахьеит, ашәырқәа еилырххьеит, ашьапқәа баҳаны арҵәыгақәа арҭахьеит. Ҳзыҿцәажәоз аусуцәа иахьынӡарылшо ирымоу аҭагылазаашьақәа рхы иархәаны русқәа нарыгӡоит. Абра еиҭах хәыҷык аԥҟара аҭахызар иԥаҳхоит, нас малая механизациа ҳхы иархәаны мотоблок маҷқәа, ҳара ршьапқәа рыхлит ҟаҵаны абарҭ ижәбоит, ихиоуп. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, 91 шәыр хкы аиҭаҳаразы ирымоуп иахьазы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аиҳарак ацитрусқәеи, еиуеиԥшым атамахкқәеи, акиви, ажь уҳәа убас ирацәаны. Абра иҟоу ахкқәа, абра абри амшын аԥшаҳәа ахьынӡанаӡааӡо Баҭым инаркны абрахь асубтропикқәа Шәачанӡа инеиуеит, абри аӡәгьы имаӡам. Шәачааи ҳареи ҳада. Есҽны абаҳчахь иааиуеит ауааԥсыра, урҭ иалырхуеит еиҳа ирҭаху аиҭаҳатәқәа, аусуцәа ирзеиҭарҳәоит изықәныҟәаша аԥҟарақәа. Уажәы иуҳәозар, зхазыҳәан абаҳча маҷк ҟазҵо ахкқәа зегьы ргоит. Аҵәа, аҳа, аца, атама бзиа рбоит, егьырҭ ажьқәа, иуфар иҟоу, аҩы злухуа, егьыс нас инарҭбааны аҭира азыҳәа иҟазҵо иҟоуп, аԥхын иҟало ашәырхкқәа рхы азырышьҭуеит, иҟоуп, нас ацитрустә шәырқәа ажәытә традициа ишаҟаз еиԥш инеиҵыхны амандарин зааӡо, нас абри ахәыҷы-маҷ анцәырҵ ашьҭахь абыржәы афеихо иаҳа рхы зцо иалагеит, избанзар абри аклоп ҳәа изышьҭоу амармалташь, уи уиаҟара аԥырхага анаҭаӡом, уи иазгәарҭеит даргьы. Нас киви, егьырҭ аҵәа, аҳа, нас зхазы изҭаху маҷ-маҷ зегьы ыҟоу ахкқәа зегьы ргоит. Акыр шықәсқәа раԥхьа ари абаҳчаҿы 600 хкы инареиҳаны ашәыр еиҭаҳатәқәа рааӡон. Уи аахыс зҽызыԥсахыз рацәоуп. Иахьазы араҟа иеизго, еиқәырханы ирымоу, зыбзоуроу, акыраамҭа аус зухьоу аспециалистцәа роуп. Дара ирылшеит рԥышәа змардо аҿарацәа рааӡара. Ақыҭанхамҩатә институт ашәыр еиҭаҳатәқәа рааӡарҭа абаҳчаҿы иахьазы ҳтәыла ауааԥсыра ирыдыргало ахкқәа еиуеиԥшым. Дара еснагь аҿыцлагалақәа рыԥшаара иашьҭоуп. Убасҟангьы ҳҳәон, нас, абарҭ ашәырхқәа еиҳараӡакгьы аҳәаанырцәынтәи иаажәго, ишышәҳәаз еиԥш, уи иара адгьыл иаднакыло, иаднамкыло, убырҭ зегьы наукала иҭҵааноуп абарҭ аусурақәа шәшырҿу. Аиҳараӡакгьы арбан ҳәынҭқаррақәоу шәара аиқәшаҳаҭрала шәымоума, мамзаргьы иахьынтәи иаажәго убырҭ? 1500 инреиҳаны асорт ҿыцқәа ҳамоуп. Есышықәса иаагоит, абжәы абра саԥхьа иқәуп, ижәбоит, ҵыԥх иаагеит 20 сорт атама иҿыцны. Аха вот Никитский ботанический сад ҳәа иоуп, егьи убас Украинатәагьы, Урыстәыла аҿацәа арахь ҳа ҳашҟа ихадоу. Дара ианаарго, абри иалаҵаны иааргоит, уаҩызцәа рацәаны иҳамоуп, асубтропика ианаало, убри ианаало аантә ҳара иҳарҭоит. Дара рзыҳәагьы иԥышәароуп, ҳа ҳзыҳәагьы иԥышәароуп, нас аҿар ааӡара азыҳәа иҿыцны ауаҩы акы аниҟаиҵалак, уи еиҳа дазнарҳауеит. 50-60 сорт есышықәса иҿыцны иаагоит, иҿыцны еиҭаҳҳауеит, иҿыцны иаҿуп аҷкәынцәа аҟаҵара. Апитомникгьы, абри апитомник мариаӡам, уажә иаагап аҵәа, 100-ки бжаки сорт ҳамоуп иахьа. Еидкылан. Убрантә бжь-сорт заҵәык Аԥсны ианаало ҳәа иҿыцны иалаҳхыз. Уи ҳа ҳтәқәагьы еиқәырханы иҳамоуп, аԥсуа ӡынҵәа, егьи уаанӡагьы иҳамаз, аха ус акәымкәа, ари аамҭагьы заа иҟало ҳҭахым, заа иҟало, нас агәҭаны иҟало, абас иаразнак иааҟаланы инымҵәаратәы. Убас еидкыланы ианыҟауҵо, иубоит, абри ҳа ҳус убриоуп аус злоу. Ҳарҭ абри ҳнаука аганала убас иаабеит, ааԥын аиҭаҳара иаԥсам. Избан акәзар, ирласны зны-зынла иааиуеит. Зны-зынла апрель азыҳәа ахьҭа аныҟалаз ыҟоуп. Убри аҟынтә зегьы иреиӷьуп еиҭоуҳа абыржәы Аԥсны азыҳәа аиҭаҳара ноиабри, декабри, ианваргьы инеиҭоуҳаратә аамҭа аныҟоу ауп. Абри убасҟан ааԥынра ҟалаанӡа даҽа мызки бжаки, ҩымз, хымзгьы еиҭоуҳаз иамоуп ааԥынраҿы инеиаанӡа. Убранӡа имазҳауашәа жәбоит, аха ашьападаца аусура иалагоит. Ари апрель азыҳәа, мзар март анҵәамҭа азыҳәа еиҭоуҳаз, даҽа ҩымз-хымз ашьапы усура аҟынтәы аусура иалагара азыҳәа аамҭа аҭахуп. Ҩымз-хымз рыла аарыгара ҳанҭагылоит ҳара. Нас егьымԥсуа, егьымбзуа инхоит. Убри аҟынтә ҳара Аԥсны ҳахҭагылоу зегьы иреиӷьуп ҽыҩреиҭагалантә аиҭаҳара. Убри зегьы иреиӷьуп, алҵшәа бзиахоит. Уажәааны аилыхра, ахәшәтәра, убарҭ роуп иҟаҵатәу, абжьара ацәаӷәара. Ари ашықәс иалагӡаны планқәас иарбаны ишәымоу? Ҳаинститут аҿы раԥхьа иргыланы планс иҳамоу аҿар рааӡара. Ианыҟамла зус бзианы издыруа, инҭҵааны издыруа, дкандидатны абас даныҟамла, атәым дыррала иузныҟәгом уԥсадгьыл. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа агуманитартәи асоциалтәи наукақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩ, афилологиатә наукақәа рдоктор Виачеслав Чарыкба 60 шықәса ихыҵит. Иара аԥсуа-адыгатә бызшәақәа рыҭҵаараҿы илшарақәа рацәоуп. Виачеслав Чарыкба жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы ҳтәыла аинтересқәа ихьчон. 2011 шықәса инаркны 2016 шықәсанӡа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрс дыҟан. Виачеслав Чарыкба аҳәаанырцәгьы аҭҵаарадырратә ус даҿын, дрыԥхьон алекциақәа. Аполитикеи аҭҵаарадырра ауси аҵарауаҩ иԥсҭазаараҿы ҭыԥс иааныркыло еилылкаауан ҳкорреспондент Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Виачеслав Андреи-иԥа Чрыгба Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рҿы аҵара зҵо аԥшьбатәи акурс астудентцәа дзыԥхьо илекциа азҿлымҳара аҭаны иазыӡырҩуеит. Акыр шықәса Леидентәи ауниверситет аҟны аус зухьоу аҵарауаҩ иҿырԥшны иҳәоит астудентцәа зехьынџьара ишеиԥшу, урҭ зегьы зышьҭоу адырра ҳарак аиура шакәу. Я работал на университете, Лейденском университете, там преподавал кавказские языки, кавказоведение, как вот дисциплину, и грамматику абхазского языка. Вот. У меня были студенты, конечно, был спецкурс. Вот. Был большой интерес вообще к кавказским языкам, в общем-то, и к абхазскому языку, он уникальный язык, знаменитый во всем мире. Язык, которого огромное количество согласных, и всего две гласные, это таких языков нет в мире, ну, кроме убыхского и адыгских языков. Так что интерес очень большой был, вот, и многие люди работают над кавказскими языками в Европе. Мне было очень комфортно, очень интересно, вот, все это было и людям интересно. Вот. Ну, а теперь я преподаю здесь геополитику Абхазии, систему отношений в Европе, вообще в мире, институты европейские, мировые. Вот. И я считаю, что уровень очень хороший наших студентов. Виачеслав Андреи-иԥа илагала дууп аԥсуа-адыгатә бызшәақәа рыҭҵаараҿы. Инапы иҵиххьеит имаҷымкәа ашәҟәқәа, анаукатә статиақәа. Иахьатәи аамҭазы аус рыдулан аҭыжьра иазырхианы имоуп имаҷымкәа аусумҭақәа. Имариам иус аҿы иоу алҵшәа бзиақәа раԥхьа иргылоит иҭаацәаратә ҭышәынтәалара. Уи зегь раасҭа ихадоу ихьӡараны иԥхьаӡоит. Одна из целей была создать семью. Вот у меня семья есть, у меня дети есть, я очень счастлив. Вот это тоже одна из таких важных целей в жизни. Вот. Но ещё, естественно, я как учёный, как лингвист, филолог, сейчас больше даже историей занимаюсь. Естественно, амбиции есть по созданию каких-то произведений научных, которые бы, ну, были бы интересны, которые было бы новым, что было бы новым словом в науке, вот, которые были бы интересны общей публике, широкой публике. Вот, я издал ряд книг, издал к этому времени. Кстати, большинство на английском, первые книжки, но сейчас уже всё больше на русском издаю. Вот, и, ну, пытаюсь участвовать в научной жизни Абхазии. Мне это всё очень интересно, всё очень меня живо трогает. И мне всё хочется всё больше и больше тем каких-то для себя раскрыть новых. Я учусь параллельно тому, что я что-то пишу, я ещё изучаю какие-то новые аспекты каких-то проблем. Это постоянный процесс. Я завершил, надо уже готовить к публикации, грамматику абхазского диалекта садзо, аԥсуа бызшәа асаӡуа диалект. Вот, хочу здесь, уже готово, опять же, нужно всё это вести к изданию, свою диссертацию докторскую с английского на русский перевели, сейчас уже я готовлю уже к публикации. Вот, также есть, сейчас должна выйти книга моя тоже о итальяно-абхазских связях 14-15 веков, значит, и ряд других работ. Так что у меня очень много планов, которые, я надеюсь, будут реализованы. Вот это для меня, вот это амбиции мои такие научные в этом заключаются. Вот, и я думаю, что работа никогда не закончится. Пока вот я могу функционировать, я буду что-то писать, что-то изучать, что-то публиковать. Иахьа ҳҳәынҭқарраҿы апроблема хадақәа ируакуп аԥсуа бызшәа азҵаара. Имаҷым ари апроблема аԥыхразы ҳҵарауаа имҩаԥырго аусурақәа. Виачеслав Чрыгба абызшәадырҩык иаҳасабала ари азҵаара даара дазҿлымҳауп. Уи аганахьалагьы аус адиулоит ҳаамҭазтәи ахәыҷқәа рбызшәахьы иахьазырԥшыша аметодика. А вот, я считаю, что необходима коренная реформа образования в абхазском языке, по абхазскому языку, то есть разделить, нужно две отдельные методики. Те, кто знает язык, отдельные группы для тех, кто знает, развивать язык там, и те, кто не знает язык, а таких очень много, даже большинство, начинать с нуля, учить языку. А у нас учебники рассчитаны на тех, кто уже знает язык. Вот в частности, кстати, вот мы работаем, несколько есть групп, площадок в Абхазии. Вот наша, в частности, где тоже задействован, это фонд абхазского языка имени Баграта Шинкуба. Мы работаем над переводом британских учебников, да, для обучения вот иностранному языку, то есть переводим на абхазский язык, да, и потом попытаемся сделать экспериментальный детский сад. Вы знаете, методики уже отработаны, всё уже, в принципе, в мире изучено, отработано, выработано. Просто надо хорошо применить. Анаукеи аҭҵаарадырреи инаҷыданы дипломатк иаҳасабала илшаз маҷым. Аԥсны азы имариамыз ашықәсқәа раан жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа рҿы ҳтәыла аинтересқәа ихьчон. 2011-2016 шықәсқәа рзы дыҟан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрс. Ҳтәыла ахьыԥшымра аиуразы ирацәан имҩаԥгаз аусқәа. Аԥхьаҟагьы жәларбжьаратәи азхаҵара аиуразы иҟаҵатәу рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Первое — это информирование общественности мировой, то, что Абхазию очень мало знают. И то, что знают, в основном с подачи Грузии, в основном, да, и которая, значит, очень негативный облик создаёт Абхазии в международном, в интернет-пространстве. Вот это надо изменить. Нужно работать над статьями в Википедии, давать свою версию событий, версию конфликта. Вот этого ещё мало пока. На русском языке очень неплохо, а на остальных языках плохо. Кроме того, а вторая вещь, это нужно обязательно широкие контакты, личные контакты наших дипломатов с другими дипломатами мира. Это возможно на разных встречах, форумах, семинарах, симпозиумах. Вот пока вот я был министром, я, можно сказать, всю Италию объездил, с многими итальянскими политическими деятелями познакомился, с бывшими премьер-министрами, с министром иностранных дел Италии, бывшими, это тоже сенаторами, с действующими политиками. Это необходимо проводить постоянно. Вот. И для этого требуются средства, конечно. Что вторая проблема — это отсутствие адекватных средств. То есть, если что-то не финансировать, то результаты будут очень слабые. Иахьа уажәраанӡагьы Виачеслав Андреи-иԥа дазҿлымҳауп ҳтәыла аӡыргара, иара изы ихадарам иарбан ҭыԥу иааникыло. Неважно, где я работаю, на каком месте я работаю, для меня кресло не имеет большого значения на самом деле. А я пишу, я встречаюсь, я даю интервью, я, значит, участвую в конференциях, даю очень много интервью зарубежным, кстати, журналистам об Абхазии. Вот. Я думаю, что я продолжаю быть активным и в политической области, в другой ипостаси, тем не менее, всё-таки. И так что для меня, в общем-то, здесь, если мои, как сказать, знания кому-то понадобятся, я готов ими поделиться, да. Вот. Но, в принципе, я из политики не выходил. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрс даныҟаз даара дшеилахазгьы, аганахь иаанижьуамызт анаукатә-ҭҵааратә усқәагьы. Убасҟаноуп иҭҵааны аус анадиулаз Катерина лымаӡа дызусҭадаз Леонардо да Винчи иан захьӡу ашәҟәы. Ари ашәҟәаҿы иара иҽазишәеит еицырдыруа италиатәи асахьаҭыхҩы Леонардо да Винчи дзыхшаз иан дызхылҵшьҭроу аилкаара. Избан акәзар, 14-тәи ашәышықәсқәа рзы Аԥсны, Черкесиа, Ҟрым, Константинополь уҳәа иҟаз атәцәа ахьырҭиуаз аџьармыкьақәа рҟынтәи Италиаҟа хыԥхьаӡара рацәала ауаа ргон. Известно, что мать великого художника Ренессанса, Возрождения Леонардо да Винчи, её имя было Катерина, и никто не знает, откуда она была родом, кто она была, ни фамилия, ни её имя, её семьи, ничего не известно. Вот. И возникла идея о том, что она была, возможно, была домашней рабыней. Это загадка, на самом деле, почему у неё нет никакого данных о её происхождении. Значит, она была рабыней. Это один из возможных выходов из этой загадки. И поскольку рабы в то время в основном были с Кавказа, к середине 15 века, когда родился Леонардо да Винчи, в основном были из Черкесии, из Абхазии, из Крыма. Вот, и вот я собрал разные аргументы, которые показывают, что, возможно, если она была рабыней, она могла быть рабыней из Абхазии или Черкесии. Вот, в общем-то, главная цель. Но, кроме того, я ещё, мне кажется, что кроме вот этой главной гипотезы, которую я выдвигаю, там ещё очень важно показать всё-таки уровень работорговли с побережья Кавказа в Европу. Об этом мало говорится, мало известно об этом. Но ведь до вот чёрной работорговли, вот с Африки, да, рабы, существовали белая работорговля, которой вот как раз занимались и генуэзцы, и венецианцы. Вот об этом периоде тоже я пишу. Мне кажется, будет интересно тем, кто интересуется историей Абхазии, её прошлым, вот, её связями с другими странами. Виачеслав Андреи-иԥа хәажәкыра 17 рзы ихыҵит 60 шықәса. Анаукеи аҭҵаарадырреи аполитикеи ирзааԥсахьоу аҵарауаҩ ихы-иҿы ианубаалом гәынамӡарак, мамзаргьы ааԥсарак. Ауаҩы инапы злаку аус бзианы ианидыруа, иара аганахьала гәыбылра анимоу изыҟалома даҽакала? Иаԥхьаҟатәи игәы иҭоу аусқәа зегьы ззикуа аԥсуа бызшәа аҿиареи уи ашьҭыхреи ауп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.